Permisi. Ya, silakan masuk, Mbak. Permisi, ya. Selamat datang, Mbak, dengan saya, apoteker Di Akila. Bagaimana, Mbak? Apa ada yang bisa saya bantu? Ini Mbak, mau minta obat batuk Oh, gitu. Batuknya untuk siapa, Mbak? buat saya. Buat Mbaknya sendiri. Iya. Ya, maaf saya berbicara dengan Mbak siapa? Dela, Mbak Dela. Usianya berapa, Mbak? 25 tahun. Oh iya, Mbak Dela 25 tahun ya. Ya, maaf Mbak, untuk batuknya apakah disertai dengan gejala lain? Mungkin demam, begitu Mbak? Demam ada sih Mbak. Oh iya, berarti batuk disertai demam ya Mbak? Iya. Ya, Mbak Dela, untuk demamnya sendiri itu demam dan batuknya sudah berapa lama ya Mbak? Sudah dari kemarin, berarti 2 hari ini Mbak. 2 hari ini ya Mbak. Nah, untuk mengatasi batuknya apakah telah mengonsumsi obat-obatan tertentu? Belum. Belum ada. Ya, baik Mbak Dela. Apakah Mbak Dela juga punya riwayat penyakit tertentu Mbak? Nggak ada. Nggak ada. Kalau misalkan alergi obat gitu apakah ada Mbak? Alergi obat? Nggak ada Mbak. Oh, nggak ada juga. Nah, untuk batuknya sendiri Mbak, apakah terjadi di waktu tertentu saja atau sepanjang hari? Batuk terus. Batuk terus sepanjang hari ya Mbak? Iya, baik Mbak, saya mohon waktunya sebentar untuk menyiapkan obatnya ya Mbak ya. Iya Mbak. Begini Mbak, di sini saya menyarankan ada 2 pilihan obat. Iya. Yang pertama ini sirup Mbak, isinya ada kodein HCl untuk mengatasi batuknya Mbak, batuk keringnya gitu ya. Dan yang kedua ada paracetamol, isinya ini untuk menurunkan demamnya, seperti itu Mbak. Oh iya. Ya, nah untuk pilihan yang kedua ini obat tablet Mbak. Kalau yang tablet ini yang pertama ada diphenhydramine HCl, fungsinya untuk meredakan batuk, dan juga paracetamol Mbak untuk menurunkan demamnya, seperti itu. Oh iya. Mbak bentar, ini tadi ada kodeinnya ya? Iya, ada kodenya Mbak. Saya alergi kodein Mbak. Oh gitu, berarti Mbak Dela ada alergi kodein HCl gitu ya Mbak? Ya, kalau begitu saya sarankan Mbak Dela untuk mengatasi batuknya dengan diphenhydramine HCl ini ya Mbak. Oh iya. Ya, nah untuk aturan pakainya, kalau diphenhydramine HCl ini bisa Mbak Dela gunakan 3 kali sehari atau setiap 8 jam setelah makan. Oh iya. Ya, nah namun untuk dalam 1 harinya itu maksimal bisa Mbak Dela gunakan 6 tablet gitu Mbak, atau setiap 4 jam. Ya. Nah, untuk demamnya ini yaitu paracetamol bisa Mbak Dela konsumsi 3 kali sehari juga setelah makan. Nah, maksimal penggunaannya dalam 1 hari ini 8 tablet Mbak, atau bisa digunakan setiap 8 jam gitu. Nah, apabila setelah mengonsumsi obat-obatan ini Mbak Dela mungkin merasa mengantuk seperti itu, nah itu Mbak Dela tidak perlu khawatir, karena mengantuk itu adalah reaksi obat yang tidak diinginkan dari obat yang Mbak Dela gunakan. Nah, selain itu juga saya sarankan apabila telah menggunakan obat ini Mbak Dela untuk menghindari aktivitas berkendara seperti itu ya Mbak ya. Iya Mbak. Ya, bagaimana Mbak, apa ada yang ingin ditanyakan? Nggak ada sih. Nggak ada ya. Selain itu juga Mbak, untuk menunjang terapi obat yang Mbak Dela gunakan ini, Mbak Dela bisa mengurangi makanan berminyak seperti gorengan gitu ya Mbak ya. Iya. Ya, nah, Mbak Dela, untuk mengurangi beberapa informasi yang mungkin terlewatkan, apakah Mbak Dela dapat mengulangi apa yang telah saya sampaikan tadi? Berkaitan sama obat ini. Iya. Yang ini tadi paracetamol buat penurun panas itu 3 kali sehari Iya. setiap 8 jam. Terus yang ini buat pereda batuknya Iya. juga sama 3 kali sehari dalam waktu 8 jam. Iya. Oh, iya. Nah, selain itu juga Mbak, apabila mungkin nanti batuk dan juga demamnya Mbak rasa sudah membaik, itu obat-obat ini dapat langsung dihentikan saja gitu ya Mbak ya. Nah, apabila nanti kalau misalkan dalam jangka waktu 3 hari Mbak rasa batuknya mungkin makin buruk atau demamnya juga tidak kunjung turun, nanti Mbak Dela bisa konsultasi ke dokter gitu ya Mbak Dela ya. Iya. Ya, nah selain itu Mbak, di sini saya izin untuk mendokumentasikan beberapa hal untuk dokumentasi apotek dulu ya Mbak ya. Iya. Siap. Baik Mbak, terima kasih. Ini saya serahkan obatnya. Selain itu juga ini ada kartu nama saya Mbak. Nanti apabila ada beberapa hal yang ingin ditanyakan atau konsultasi terkait obatnya bisa dihubungi di nomor yang ada di sini ya Mbak ya.
Oh iya. Ya, ini untuk obatnya bisa Mbak tebus di kasir sebelah sana. Selain itu juga saya ingin mengingatkan Mbak, jangan lupa untuk berdoa terlebih dahulu sebelum mengonsumsi obat. Karena saya apoteker dan juga tenaga kesehatan lainnya hanya memfasilitasi saja Mbak. Sesungguhnya kesembuhan hanya milik Tuhan Yang Maha Esa, gitu ya Mbak ya. Iya. Semoga lekas sembuh Mbak Dela. Iya, terima kasih. Terima kasih. Permisi. Ya.